L'enjeu, c'est savoir si la Grèce sera demain dans la zone euro. Mais l'enjeu, c'est l'Europe. Ce n'est pas simplement de se déterminer sur la Grèce. Bien sûr que c'est le sujet du jour. Mais c'est de bien marquer ce qu'est la conception que nous avons de l'Europe. De nos intérêts, pas nos intérêts nationaux, de nos intérêts européens. Ce que nous avons en commun. Donc la France va tout faire pour trouver un accord ce soir, permettant à la Grèce, si les conditions sont remplies, de rester dans la zone euro et permettant à l'Europe d'avancer. Il n'y a pas de Grexit provisoire ou pas, il y a un Grexit ou pas de Grexit. Ou pour parler tout simplement en français, il y a la Grèce dans la zone euro ou plus la Grèce dans la zone euro, mais à ce moment-là, c'est une Europe qui recule et qui n'avance plus. Et ça, je n'en veux pas. Qu'est-ce qu'il faut pour avoir un accord? Ce qu'il faut, c'est permettre que nous nous trouvions ensemble sur une conception commune. La Grèce a fait déjà des efforts. Il y a des réformes qui sont nécessaires. Elle doit faire la démonstration qu'elle est prête à les engager rapidement. Et puis à ce moment-là, l'Europe tout entière, la zone euro, doit dire qu'elle apporte son soutien. Guten Tag. So wie es aussieht, werden wir von der Eurogruppe noch kein einmütiges Papier bekommen, das zur Aufnahme von Verhandlungen auffordert. Das ist auch kein Wunder, denn die Lage ist extrem schwierig. Einmal, wenn man an die ökonomische Situation Griechenlands denkt, auch an die Verschlechterung in den letzten Monaten. Aber auf der anderen Seite vor allen Dingen auch deshalb, weil die wichtigste Währung verloren gegangen ist und das ist das Vertrauen und das ist die Verlässlichkeit. Das heißt also, wir werden heute harte Gespräche haben und es wird auch keine Einigung um jeden Preis geben. Ich weiß, dass die Nerven angespannt sind, aber es muss sichergestellt sein, dass die Vorteile, die Nachteile überwiegen und zwar sowohl für die Zukunft Griechenlands als auch für die Eurozone als Ganzes und die Prinzipien unserer Zusammenarbeit. Das heißt also, wir werden am Abend dann überprüfen, sind die Voraussetzungen gegeben, dass wir Verhandlungen aufnehmen können für ein Programm zum ESM für Griechenland. Darum geht es, nicht mehr und nicht weniger. Aber ob es gelingt, das müssen wir sehen.